monongena weno yaya nzonzala zalama janem kongi mfumu kungudiame vuidi muluvila lompanzo kungundiame vuidi muluvila mandamba idina monongena mfumu mpanzo mwana ndamba pambuta eba yaya yenge kino yenge diaka yenge mutatu kiamasi. Tuyau du Congo Dieto 805 écrit par Nemwanda Nsemi Longia Congo. Kwa mfumu wa jibundu jakimbangu mpangi ame mononkumbi wame Nemwanda Nsemi ngudiame yaya mpolo ngimbi vuilu muluvila lwa kinkumba kasi same mbuta Nsemi toma vuilu muluvila lwa kimpangala mukileke ya zola beni ye ya longoka kintuaji kinitu ye kemizi mathématique physique chimie ngonda ya tatu mumvu wa 1969 mbutaka savubu wafua kuboma ngonda ya nsambwaji ya mvuowo wa 1969 kaka ya yanchika bakama mpeve itambula zimona meso bantu bole ya kele luta monanga mona meso mame bantu bobo yi fumukimbangu ye mahasi mwanda Kongo mahasi mwana Kongo wamvova kwa monovo kumbwa kune Mwanda Nsemi ya kuzaya tekele wizanga wabutuka mzayayi kadingeye intumwa nzambi mutandu kyaki munchi ya Kongo jantotela kumbuza zingi ya mona pe fumu kimbangu wamvovanga kwa mono mumona meso vo ngeye ilongya Kongo uyabikula kumbanza nsanda mu 1921 buya vova jovo kuntwala tata nzambi mpungusi kalufidisa longi unakwiza kululonga luzololo anji ku Kongo mpangi ame ngeye infuma dibundu ja kimbangu munza mono mpangi akune Mwanda Nsemi ilongi wasala bikula mfumu kimbangu kumbanza nsanda voma longi mame minama mpinda buna yizitusu kwa mfumu kimbangu yekiese kwa ngeye fwete vova mukiese vo lochimona mpinda za longi wasala bikula mkaka kimbangu peve yena imusi kasi nkailu mempeve yoyo imusi yena mempila mumpila ndekele jo minuvo fumu kimbangu una yangalala be nivo mwene jovo mono yengeye tusimbasane moko isalasana bonso bamapasa pangiame mwila Kongo yanjivo luzitu zitesana idina mono fweti ku zitisa yengeye mpe fwete nzitisa kadi mono yengeye twena biluazu bya mfumu yimusi yimfumu eto kimbangu mujojo kanjenade ambote kutuko kwa ngeye mpangiame uyambula jovo mivungi mya dibundu ja kimbangu netelamina mukumfinga mono ye kunsakanana kadi mono ngena wazitusu beni mu mazulu kasi bantu banzayayi kabanzeiko mono mpekilenji jo yambula kutukovo bantu babundu ja Kongo bakufinga ngeye yiba kusakanana kadi wena mfumu wa nini mvungi wa kimbangu wayanchikiji mukumfinga mono kumputu impovi ya hatelki mpe wakele
unsakanana mono mu kilambizidi kieno kiadi kadi mfumu Yesu yanjivo masakuba munza kamana kondwako kasi engwa kabawu batukisangamo pangiame nzolo levo mono yengeye twasonga kimbuta kieto pantadisi ya baleki batochi twadisa mu mabundu meto mole masanisanga nkumbu ya longo ya mfumu eto kimbangu kadi mwela kongo ya njivo baleke babwaka nsuki tumbu kwa bambuta nzolo lempe pangiza amezazo mu dibundu ja kimbangu batanga kongo dieto 795 jena ye nkumbuvo kola mana tumwa nzambi ikuveni yenge nkumbwa batata bampungu tulendo